à la surface de la peau du monde. Le dessin affolé des cicatrices finit par tracer les lettres qui, ligne à ligne, jettent tout en même temps sans ordre, racontent la seule histoire qui a cours. Celle de notre présent, commotionné, répandu tout à vrac et en désordre, comme des entrailles éparses du théâtre des opérations. On lirait les informations, les nouvelles, comme ils disent, comme on longe les parois de ce bâtiment vide, sans usage, blocos destiné seulement à recueillir l'écriture en tant que telle, sacrée, celle qui s'arrache enfin du sens, s'émancipe, s'éloigne, pour plonger directement dans les entrailles de la sensation, apte à secouer les corps et les esprits, afin de mieux dire et maudire ce qu'on ne sait traduire en aucune langue, et qui est tout autant le désarroi que la colère, que la force de ne pas se en tenir là, le désir qu'on passera outre comme on enjambe le cadavre, pourvu que ce soit celui de ce présent-là. Devant la mer en allée comme toujours dans la folie, sagesse de ce temps, je faisais face. Et derrière, quand je me retournais, le tableau s'étalait de tout son long, sans signature, insensé, évident.